Galiyok, oh. Di matabang. Ano na lang ga, kay mo titin na mo didi na ka mami. Oy, gayad. Gayad. Ayun na iyan. Okay. Halalihukan. Nakalo na tanong ba? Yay! Kalo na bata. Imong ibira yan ba? Wala oy. Kalo na langga. Kalo. Asa ha? Hala! May bahilakon. Para ma-exercise. Okay. Hindi na. Okay. Oo, hindi na. Gutom na? Puling lihok. Ano na, mami. Okay ka na. Di gapos. Grabe kalihok sa kamot. Gapos. Ay, doon tabang. Ay. Grabe kalihok. Ambot lang. Dara, mami ah.